Dobar dan, ja sam Tamara Mirković, farmaceutkinja iz Lilija apoteke. Danas odgovaram na pitanja koje ste postavili o problematičnoj i masnoj koži. Masna koža je posledica prekomernog lučenja sebuma, lojnih žlezda koje se nalaze ispod površine kože i imaju određenu ulogu u funkciji naše kože. Najčešći znaci da je koža masna su pojačan sjaj, proširene pore, pojava akni, mitisera i drugih upalnih procesa. Topikalni agensi kao što su derivati retinoida, npr. adapalen, benzoil peroksid i salicilna kiselina, mogu da izmene desklamaciju epiderma, spreče stvaranje komedona i doprinesu povlačenju postojećih lezija. Mogu se koristiti i antimikrobni lekovi kao što se azelajnska kiselina, eritromicin i klindamicin. Za umivanje koristiti gelove koji ne sadrže sapune, već nežne agense koji ne isušuju kožu. Preporučuje se salicilna kiselina 2% koja otvara zapušene pore i uklanja teže nepravilnosti. Lipohidroksi kiseline koje rade nežni pilin kože i sužavaju pore. Cink koji smanjuje lučenje sebuma i čisti. Glicerol koji hidrira i umiruje kožu. Za negu koristiti lagane krem gel teksture, u jutarnjoj rutini obavezno koristiti kreme sa visokim SPF faktorom namenjene ovakvom tipu kože. Prekomerna ili nezaštićena izloženost suncu može da pogorša uzorke i okidače nastanka akne, jer sunce isušuje kožu, a to stimuliše rad lojnih žlezda i prekomerno lučenje sebuma. Takođe, dolazi do pojave postinflamatorne hiperpigmentacije kod osoba sklonih nastanku fleka. Preporučuju se preparati laganije teksture koji imaju visoku ili veoma visoku UVA-UVB zaštitu, kao i zaštitu od vidljive svetlosti. Nekomedogeni koji aktivno pomažu u rešavanju problema vaše kože i namenjeni su masnoj koži i koži sklonoj aknama. Ljubajčaste crvene ili brown fleke vremenom same izblede, iako to može potrajati. Za sprečavanje nastanka fleka koristiti proizvode na bazi salicilne kiseline i benzoil peroksida. Izbegavati ceđenje bubuljica i mitisera i često dodirivanje lica jer to potencira nastanak fleka. Preporučuje se korišćenje krema sa SPF faktorom tokom cele godine, jer to sprečava nastanak fleka. Za negu se mogu koristiti preparati sa niacinamidom kao i vitaminom C jer sprečavaju nastanak fleka. Adekvatno čišćenje blagim nekomedogenim sredstvima je ključni faktor u nezi masne kože i treba čistiti kožu 2 puta dnevno. Ne istiskivati bubuljice jer to može izazvati nastanak fleka i ožiljaka. Izbegavati često dodirivanje lica prljavim rukama. Koristiti blage pilinge i za negu koristiti lagane, nemasne i nekomedogene kreme namenjene ovakvom tipu kože. Ukoliko se koristi šminka za korekciju tena i prekrivanje ožiljaka, to bi trebalo da bude šminka na mineralnoj osnovi bez ulja. Ovakvi proizvodi ne zapušuju pore i ne dovode do inflamacije. Ukoliko se radi o upaljenim aknama, savetuje se poseta dermatologu. Klindamicin spada u linkozamidne antibiotike koji se koriste kao lokalna terapija blažih i srednje teških oblika akne. Deluje na brojne bakterije, a između ostalog na Cutibacterium acnes, pa su vrlo pogodni za čišćenje lica kod osoba sa aknama. Ne treba da se koriste duže od 12 nedelja zbog razvoja rezistencije i preporučuje se da se koristi u kombinaciji sa benzoil peroksidom da bi se sprečio razvoj rezistencije. Zbog sadržaja alkohola, antibiotski losioni mogu uzrokovati peckanje, iritaciju očiju, sluznice i oštećene kože, a u veoma retkim slučaju mogu izazvati pseudomembranozni kolitis. Akne komedonika su najblaži oblik akni i javljaju se najčešće na čelu, nosu i obrazima, a ređe na leđima. Ovakav tip akni odlično reaguje na lokalnu terapiju. Topikalni agensi, kao što su derivati retinoida, adapalen, benzoil peroksid i salicilna kiselina, mogu da izmere desklamaciju epiderma, spreče stvaranje komedona i doprinesu povlačenju postojećih lezija. Ključna u nezi je čišćenje kože 2 puta dnevno blagim čistačima bez sapuna koje sadrže salicilnu kiselinu, lipohidroksi kiseline, glicerol. Za negu koristiti lagane krem gel teksture koje sadrže niacinamid, vitamin B3, koji deluje antiinflamatorno i umirujuće.
ceramide koji redukuju crvenilo i sprečavaju postinflamatornu hiperpigmentaciju, fleke od akne. U jutarnjoj rutini obavezno koristiti kreme sa visokim SPF faktorom namenjene ovakvom tipu kože. Kombinovana koža se sastoji od dva tipa kože, normalne i suve na obrazima, a sa druge strane masne i problematične u takozvanoj T-zoni, koja pokriva čelo, nos i bradu. Za ovakav tip kože esencijalno je pravilno čišćenje lica 2 puta dnevno blagim gelovima i penom koja ne sadrži alkohol ili agresivne sapune. Krema koja se koristi za negu treba da bude lagane teksture sa hijaluronskom kiselinom sa minimalnim sadržajem ulja, ali koja pruža dobru hidrataciju suvim delovima lica. Kreme koje sadrže salicilnu kiselinu i niacinamid mogu biti korisne jer smanjuju lučenje sebuma i vidljivost pora. Preporučuje se uklanjanje mrtvih slojeva kože blagim pilinzima koji sadrže alfa i beta hidroksilne kiseline poput salicilne jednom nedeljno. Serumi koji sadrže salicilnu kiselinu i niacinamid mogu se koristiti za T-zonu, a serumi bogati antioksidansima za suvo područje lica. Efikasno, lagano i nežno čišćenje lica 2 puta dnevno je esencijalno za sprečavanje nastanka bora kod masne i problematične kože. Čistači ne treba da sadrže sapune, parfeme i konzervanse, uvek se umivajte mlakom, a umivanje završite hladnom vodom. Za negu se preporučuju lagani hidranti i serumi namenjeni ovakvom tipu kože koji sadrže hijaluronsku kiselinu koja vezuje vlagu, lipohidroksikiseline, salicilnu kiselinu, glikolna kiselina koja aktivira obnavljanje kože, deluje na poboljšanje blistavosti i ujednačenosti tena i redukuje fleke nastale od akne. Umanjuje vidljivost finih bora, niacinamid koji jača barijernu funkciju kože, umanjuje vidljivost pora i posvetljuje tamne fleke. Zaštita od sunca je bitan korak u dnevnoj rutini. Preporuka je da se koriste mineralni puderi i korektori bez ulja koji su dokazano nekomedogeni i specijalno formulisani za ovakav tip kože. Seboroični dermatitis je hronično zapaljenje kože koji najčešće zahvata vlasište, lice, grudi i leđa. Najvažnije je čišćenje lica pranjem vodom, blagim sredstvima, to je sindetima, jer tako se uklanja višak masnoće i nečistoće sa lica. Dodatno se koža čisti losionama ili miksturama sa 10% sumpora, 1 do 3% salicilne kiseline i rezorcinom ili ureom i pomažu uklanjanju ljuspi i hidriranju kože. Kreme koje sadrže alantoin i acidamid ili druge umirujuće sastojke mogu pomoći u smanjenju svraba. U težim slučajevima može biti potrebno korišćenje kortikosteroida, antifungalnih lekova ili imunomodulatora. Benzoil peroksid je organsko jedinjenje koje se na koži razlaže oksidirajuće reaktivno jedinjenje. Ima kliničko i dokazano keratolitičko i antibakterijsko dejstvo. Koristi se u obliku krema, gelova i suspenzija sa oko 2, 5 ili 10% benzoil peroksida u lečenju blažih i umerenih oblika akne vulgaris. Pri prvoj primjeni krema ili gelova sa benzoil peroksidom javlja se osjećaj peckanja kože, crvenilo, a može se pojaviti blago ljuštenje epiderma, peeling, unutar par dana od početka primjene. Preporučuje se da se postepeno uvodi u terapiju. To je normalna pojava i nije štetna, a ukoliko se ona dogodi, treba na dan, dva prekinuti sa terapijom. Ponekad iritacije mogu biti ozbiljnije, pa se ponekad terapija i prekida. SPF zaštita izloženih regija kože treba da bude deo svakodnevne rutine. Ne postoje klinički dokazi da benzoil peroksid ubrzava proces starenja kože i preporučuje se kao efikasna i bezbedna terapija kod odraslih i dece iznad 12. godine, kao i monoterapija ili najčešće kombinovana terapija ako se koristi na propisan način. Problemi sa pigmentacijom su povezani sa lošim funkcionisanjem melanina, što može uzrokovati hiperpigmentaciju. Najbolji pristup je redovna fotozaštita preparatima sa visokom SPF zaštitom od sunca najmanje 20. Izbegavajte izlaganje suncu između 10 do 17 časova kada su sunčevi zraci najopasniji. Savetuje se uzimanje adekvatnih suplemenata, to je moćnih antioksidanasa, koji štite kožu od UV zraka kao što su beta-karoten, likopen, vitamin E, astaksantin, pre i za vreme izlaganja suncu da bi se koža što bolje pripremila.
Za postojeći problem sa pigmentacijom možete očekivati poboljšanje ako 2 do 5 godina redovno koristite fotozaštitu od aprila do oktobra, jer sunce je glavni okitač ovog problema. Pre bilo kakvog tretmana savjetuje se poseta dermatologu, jer pigmentne promene mogu biti pokazatelj nekih sistemskih promena ili mogu biti posledica primene nekih lekova. Preparati iz ove kolekcije sadrže koprivu koja ima antiinflamatorna i antibakterijska svojstva, aloe veru koja ima protivupalna, regenerativna, antioksidativna i hidrirajuća svojstva. Ulje čajevca ima dokazana antiseptična svojstva i deluje na jednog od uzročnika akne, Cutibacterium acnes, i može sprečiti nastanak ožiljaka od akne. Bela glina odlično apsorbuje višak sebuma. Bisabolol ima umirujuće dejstvo na kožu, a salicilna kiselina koju sadrže ovi preparati deluje kao dokazani keratolitik koji otpušava zapušene pore i uklanja nepravilnosti. Ovi preparati se mogu koristiti kod blažih oblika akne. Hvala na postavljenim pitanjima, vidimo se sledećeg meseca sa novom temom.